Señor Dios mío, hoy quiero postrarme ante ti para bendecir tu santo nombre, para darte gracias, para proclamar tu grandeza de Dios y Señor, y para decirte, Señor Dios, que en ti creo, que en ti confío, que en ti espero, que eres mi Padre Dios Todopoderoso. Y creo en Jesucristo, tu único Hijo, nuestro Señor. Creo que es el Mesías, el que había de venir, el que prometieron los profetas. Oh Dios, aquí estoy ante ti, Señor, para darte gracias por cada momento de mi vida, por cada momento que me ha dejado alegrías, por cada momento que me ha dejado enseñanzas. Por cada prueba, Señor, que tú me has permitido vivir y salir adelante. Gracias te doy, Señor, por todo cuanto me regalas y que nunca te doy gracias. Jesús, hoy vengo ante ti porque me siento cansado del camino. Hoy vengo ante ti, Señor, porque confío en tu bondad de Padre. Porque confío, Señor, en la promesa de Jesús de tendernos una mano en los momentos difíciles. Padre, hoy vengo ante ti en el nombre de Jesús para pedirte que me perdones por mi pecado, por mi maldad, por mi desobediencia. Hoy vengo ante ti, Padre, porque necesito restaurar mis fuerzas, llenarme de tu gracia, llenarme de tu amor. Hoy vengo ante ti, Padre, para clamar de tu misericordia. Yo quiero ponerte en mi corazón y mi arrepentimiento. Y quiero postrarme ante ti, Dios, reconociéndote como mi Señor, mi Padre y mi Todopoderoso. Y creo, Dios mío, que para ti todo es posible. Mírame hoy con compasión. Atiende mi clamor, Señor, escucha mi oración. Yo te quiero poner a mi familia. Yo te quiero poner, Señor, a mis necesidades. Oh Dios bendito, en este día, mira mi pena, mira mi angustia, mira mi dolor. Señor, tú me has visto llorar. Señor, tú me has visto clamar en medio de la angustia y hoy sigo esperando en ti, mi Señor, y a ti vengo, confiado como tu Hijo. Socórreme, Dios, y en medio de esta dificultad, doblo rodilla ante ti, elevo mis brazos al cielo, mi Dios, y mi corazón se refugia en tu bondad, en tu misericordia. Padre, yo sé que tienes todo el poder para cambiarlo en un instante, todo, para hacerlo todo de nuevo. Y sé, oh Dios amado, que no soy digno de tu amor, pero me refugio en tu misericordia, Señor, porque eres capaz de dar a quien no se merece. Me refugio en tu amor porque eres ese Padre misericordioso que sabe perdonar sin condición y sin rencor. Ese que abraza, Señor, a ese hijo descarriado y lo hace sentir amado. Hoy, Dios mío, aquí estoy ante ti. Mira mi corazón herido. Mírame, Señor, después de tantas caídas. Perdona mi terquedad, perdona mi soberbia y mi maldad. Perdona, Dios, mi poca humildad. Y renuévame, y restáurame, sáname. Consuélame, Señor. Renueva mis fuerzas, renueva mi esperanza. Cólmame con tu amor y ayúdame, Padre,
Ayúdame a levantar, ayúdame a restablecer mi salud, ayúdame a restablecer mis finanzas. Ayúdame a alcanzar la paz en mi hogar, en mi familia. Guía, Señor, a cada uno de mis seres amados y ayúdales a retomar el camino correcto. Tú que eres bondad y misericordia infinita, yo te ruego, mi Señor, por mis seres amados, por mis planes, por mis proyectos, bendícelos, bendice mis sueños y mis anhelos. Y ayúdame a alcanzarlos, oh Dios eterno. Yo confío en que tú me has de guiar por el mejor de los caminos y líbrame de la perversidad del demonio. Líbrame de todos los hombres malvados. Líbrame de los peligros, Señor, de esta vida. Bajo tu manto sagrado, Señor, guárdame. Defiéndeme. Y toma mi mano para que mi pie no se desvíe del camino correcto. Y controla mis pensamientos para que no lleguen a mi corazón. Y todo mal pensamiento y todo mal deseo, Señor, expúlsalo de mi mente, de mi corazón, de mis pensamientos. No me dejes, mi Dios. Cuento contigo y solo contigo. Y en ti me refugio. Padre, toma mi mano. Levántame. Dame tus fuerzas y dame tu amor. Y no tengo dudas que alcanzaré, Señor, salir victorioso de todas estas pruebas. Tómame, abrázame. Abrázame tú, Señor, con fuerza, porque solo tú puedes restablecer mi paz. Solo tú puedes restablecer mi alegría. Oh Dios, hoy te entrego mi pena. Hoy, Dios, te entrego este dolor y esta enfermedad y esta angustia, porque no son míos. Yo soy tuyo. Y tú, Señor, por amor, has de devolverme la alegría, la paz, la salud. Oh Dios, Padre, a ti, Señor, confiando en tu bondad, elevo mis brazos, postrado ante ti una vez más, suplicante de tu amor. Señor, hoy mírame, escúchame y devuélveme la alegría, devuélveme la paz, devuélveme el amor, devuélveme la prosperidad. Devuélveme el deseo, Señor, de caminar de tu lado, tomando tu mano por ese camino de paz que nos conduce por senderos de luz y de verdad, que es ese camino que lleva a nuestro Padre, oh Dios. Solo te tengo a ti y sé que no me vas a abandonar. Porque tú puedes mirar mi corazón arrepentido, porque tú puedes mirar en mí, Señor, el deseo de seguirte. Y aunque por mí mismo no puedo, me refugio en ti y ruego a ti y confío y espero en ti. Yo te doy gracias y te pido que me bendigas, mi Dios eterno, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén.